Ni nak ka siko lu nah. Aleh. Yo, sehat lai telepon tang. Ah, tibo lah masuak. Ngalih-ngalih ka taruih se. Salah satu tu nikmat kito nak ka. Indak tu sibuk je, jawi ka jawi je tong. Iyo. Hah? Halo, assalamualaikum. Ah, ko ni bintang-bintang se. Pak Jorong. Dazul Nipik yang ma? Hah? Dazul. Dazul ma? Nipik tadi, Nipik. Hah? Oh. Onde. Betul. Kalau Ah, yang belakang. Apa? Nipik nunggu di bawah. Iya. Alin ditunggu. Jadi, Bang. Ya, Bang. Projek banyak lah, cek lah. Namo-namo kawan samo lokal. Elok, Pak. Elok. Ko ba, nak sana, bahasonyo baru makan Melayu, baru kena, baru. Iya. Kalau bahasa nak siapa nak ganti dia? Nak siaran rumah, baru. Tiga. Iyo. Baru pertama baru tahu. Baru tahu. Jo liau lecok sobok, pingkil liau ndak soran. Tu kopi. Ah, agi kopi bawah. Tantang tigo di tu. Aia ndak ado, dah ado. Aia ndak ado lah dah. Permasalahan kopi ndak ado. Ah, ini nan lamak kan yang di tu lah. Banyak lah aia tu. Makan awak lai, Pak Jurang? Wah, teknis makan. Bara ka apo nasi? Oleh. Aduh. Oleh. Pak. Nasi bara dua lah. Makan nak lai, Pak Oleh? Makan lah. Ah, itu wak tong bara yang kurang. Hah? Jadi, jadi. Bialah nyo karajo lu ndak, Pak Oleh. Sadang samangek nyo. Ulah, ulah cantik. Hai, siaran langsung dah? Ndak, YouTube Eka Bara Official. Oh. Subscribe, jangan lupa. Ah, iya. Like and comment. Pak Jorong rokok Kansas. Kansas pendek. Hah? Iyo, ndak cayo. Kansas. Hai. Jangan lupa ya, Eka Bara Official. Pulang dulu. Hari lai rancak lah. Hop, siap. Yo. Ah, ilah ka bawah lai. Makan awak lu nak, makan awak lu. Oh, itu. Yang lah siap, awak ka bawah jo. Ya, ajak ka bawah ya. Lah bawah lah, Mail. Siko, Mail. Tibo lo teh awak Prini tadi ko. Awak tolong lo. Baik. Hop. Ai, ambo mau syuting sado. Jan sampai ndak ado, ndak masuak. Oi, jadi awak beko sudah sampai di bawah, langsung awak baranang tu ah. Kalau nampak kolam renang tu ah. Jadi ndak ado angek-angek awak lai doh. Caliaklah di bawah tu ah. Sero dingin tu ah. Hah? Hah? Iyo, awak canggih, Bu, di bawah ado kolam langsung tu ah. Ha, tu ah. Awak se punyo nah, awak punyo apo nah, saparo. Sabidang. Yo. Ka di Pariaman, Pak. Pak lai gabuang di PBB? Lai. Masuaklah awak, masuak ka grup PBB. Lai masuak tadi. Tadi. Masuak sado, yo. Tapi kok ado apo-apo, ado nan buruak, nah, awak tahu sado, yo. Atau ado yang buruak, ka agiah tahu ka. Ka 081363. Nan buruak, nan elok, nan ka baralek, nan maningga, sakik. 136341. 0344. Iyo. Apo yang kecek? WA cek, masuak awak cek, Pak. Jadi awak beko dari ateh, turun ka bawah, tibo di bawah mandi awak lai. Kolam renang lah ado, makan nak di bawah tu. Hah? Kolam renang rancak. Batang aia apo? Mandi apo? Banda Tabiang. Banda Tabiang. Hah? Caliaklah, ndak cayo dia. Mak wo. Iyo, ndak Tabiang kan di bawah mah. Ko lah kopi di ko. Lah. Suaro lai kareh nampak. Dah. Ketua ko nyo dek biaso basorak. Hebat mak wo, caliak ah, tibo ah siko. Nan mudo-mudo bara sasak ngok. Nan tuo-tuo sampai lah siko ah. Yang penting sampai. Urang karajo wajib tu. Pacian se nyo, tantu dia aja. Antah ambo kateh. Iyo. Sisah lai. Iyo, kongsi lo. Tapi ndak kuek nah, ndak kiko raso ah. Mantap. Bat. Adik dia nah. Caliak dia tu ah. Be kopi lo. Capek awak tibo di bawah, capek awak mandi di kolam renang tu ah. Makan awak lai. Sambal lado cobek ado. Hah? Hah? Lai ndak ado nan kanai doh. Sehat semua, sehat dan kuat. Saku-saku gaji manurun. Mintak se ka ketua ko, aman tu. Ya, mintak ka ketua. Ya. Ya, siap. Ado sakik. Kalau awak lai sehat, makan gulai cobek ah, sambal lado cobek se lamak ah. Manih nah. Bareh, bareh Batu Banyak. Bareh Solok ndak muah doh. Bareh Batu Banyak. Op. Ah, kawan SD yo lo. Ah, yo rancak ko. Suruah Pak Jorong tu jadi apo sakali ya, jadi adminnyo. Yo, Pak Jorong nan hafal ni nah, kalau kami tu mangikuik sajo. Iyo. Oi. Oi. Banyak proyek Banda Tabiang ini ya. Proyek, proyek, proyek. Proyek Banda Tabiang banyak tu ah. Ah, iyolah. Yang jadi Pak Jorong si Zon. Si Zon tu samo sekolah jo awak. Ko ah. Pak Jorong iyo. Punyo ruko iyo lo di balai. Aia. Kumpua se di tangah beko, kalau ado yang ka pulang. Minum lo. Ndak ado foto doh. Nan cantik-cantik ko yang lamo dipoto. Nah, kalau nan mudo-mudo ko ndak main itu doh. Jadi, siap. Ndak pasaran itu. Yang cantik-cantik ko yang di era 60-an ko yang cak ko. Iyo. Il, Il, tolong ciek Il ambiak aia ko, Il. Ka buang sinan. Yo, sia yang balabiah aia ka buang di ciek tampek. Iyo. Jadi, makasih tak? Banyak dapek apo? Oleh-oleh? Ko, Pak, Il, aia ko, Il. Iyo. Oleh-oleh, oleh banyak. Ko sia, yo? Oh, mamak, mamak awak. Mak Rustam awak, yo. Iyo. Apo kami, ah? Pangurus, apo kami, ah? Yo. Nah, mancaliak-caliak awak, taruih ka kampuang, ka mua, mudah-mudahan samangat liau, awak tarian gitu. Iyo. Yo, nan kariangok ko nan paralu. Ko nan lunak se sado, yo payah lo jadi, ndak se takawo sado kan. Yo, kalau lah maju, nan gaek tu malu lo nan mudo ko lai kan, nan gaek se naiak ka ateh ko aja. Kumpuan se lah, Mak, yo. Bi pulang, yo. Ko yang kurang, awak bi mali nasi lah. Tak, Bu. Tu ndak sasek tadi, Bu. Tu ndak sasek cari tadi. Yo, Mail tadi nanyo. Tu ndak sasek Ibu tadi, cek lah. Iyo kan? Oi. Nunggu minum. Andeh. Alah. Iyo. Minum, Pak. Minum, Pak. Sehat, Pak. Sehat. Iya. Salam lah, Cik Luang. Udah ada Pariaman, Bang? Tinggal ya Pariaman, Bang. Kau orang Pariaman, Bang, Jati. Eh, Jati kah di Taratak dah? Iya. Iyo, dakek situ. Awak dakek rumah sakik Aisyah tu. Iyo. Eh, mantap ah, dakek-dakek ah. Ko sia ko? Nola. Nola. Ya, tak ya. Ya. Elok se ka bawah. Ya. Dah bimbiang lo dah. Semangat lo ah, sampai ka ateh. Taun bisuak ka siko yo taruih. Kopi lah. Kopi. Hah? Kopi. Halo, Bang, udah tu Seri nah, dia den nah. Udah, Bang. Dia den nah. Barapo, Kak? Hah? Iyo. Alun terasi tu mau gendong ate. Siapo dah? Mak. Amak tadi ya. Tu lai capek seliau apo? Terasi dah. Mato nak parah. Mato. Iyo. Katarak apo mato? Tu terasi. Tu lai apo lai? Caliak-liak malah usah jalan surang. Alhamdulillah. Kalau lain cocok dia kan tu. Ya. Abang, tempat abang tempat. Minum kopi dah. Oi. Wah, cepat jarang kah? Ada dari ada. Dari ada lagi lo ni dah. Ko pasuak YouTube channel Eka Abrar mah. Jan lupo subscribe. Kalau pakai HP Android, subscribe langsung. Dah jual doa. Iya, iya. Iya. Dah bako dari ya. Eka, ando den dah foto sih cik aja cik. Ya kan? Bako den jalan. Bang, kok foto-foto mando den mah. Kok dah caliak sih di YouTube. Di YouTube. Aku karajo. Tahu kan istana kau. Saya mandok, HP saya karajo mandok, mandok lah yang buruan. Yo, bukti ko, aku Pak Jorong lai sampai ka Padang gitu. Cari tempat dai. Bateh awak di mano, ya? Ndak bateh, ya? Ado, ya? Ko lah tibo di pek awak ko, bateh awak. Alah nah. Ndak amuah awak dipaso, nah, nyo salasai kan. Ka masajik rancak lah ado mandi gak lu. Tu makan se wak di, ka, apo lu? Mancak makan siko wak makan di apo? Di kade nasi? Ambo siap se sado. Pitih bareh batu banyak lah babao ko. Jan ragu lo lah. Ba jadi bisuak bagian. Apo? Ndak ko ndak bareh Nek Etim, ndak ko bareh Kabrar, apo? Ndak, dia dah Henry ma-WA awak dah. Tu lah tu cek ah. Lah telepon Pak Rahmat lah dapek bareh tu ah, cek awak kan. Bisuak jadi. Jak ko ndak takaja bisuak tu bilo bisa tu. Lewat ka siko lo kini. Rencana dah. Ayo, ndak dia pun nah, bilo bisa sen. Dia bali mau rencana. Ah, tu iyo, tu wajib tu. Pak Rahmat itu lo hebat tu nak. Ka surau lai, wisata. Cok lah, oke. Itu kok banyak ah penggemarnyo ko. Nak muah surau-surau tu dah. Pai malala. Mancing ajak lo lagi dah. Yang ikan ana muah. Dah. Awak kali lobang, mak, ni sero mancing dah. Dia lagi tu. Pak Rahmat nah. Wak suruah ini awak, Pak. Mamak kiro. Dia tu dah suruah beliau dah. Suruah jadi bupati suak leh. Kau dapek nan bupati, yo nan model deko, yo. Deko baru, Pak. Yang rajin. Yang bersemangat, ya. Semangat. Semangat. Kalau nan tagak-tagak atas bawah. Atas bawah. Main sajo dio. Iyo. Sawah sajo dio. Peraun sajo dio. Ya, mari masuak. Kami lah 2 tahun lah. Pai ka Ramayana, pai malian tu anak yatim. Ajak anak yatim di kampuang, kami ajak ka apo? Kami nak Plaza Andalas. Ya. Awak caliak anak yatim ko, iyo kesabaran awak dilo lamak lembut. Nah, disuruah lalok ko, iko nan jago kan. Suruah iko nan lalok, iko nan jago. Awak ramak lamak je tu. Anak-anak, lalok awak lah yo, cik. 80 urang dah. Cubolah dah, awak surang tu payah awak nak. Lio 80 lamak lio kan, ndak ado emosi lio dah. Badoa jadi bupati. Amin. Ibu anak aja. Harus. Hah? Ketua jadi Pak Jorong beko. Jadi Pak Jorong. Ndak, hari terakhir nanti jadi Pak Jorong, misalkan. Dari DPP ka dewan lagi. Ndak ka dewan lagi. Hah? Ka dewan lagi. Ndak, Pak jadi Pak Jorong. Kota Padang juo. Ndak tu lah, kalau lah panek Pak Arya Kanci awak jadi Pak Jorong kan. Elok tu kini nah, apo kan? Ndak, kalau di Kota Padang. Wakil ndak bafungsi nah. Mako wakil mano yo ndak tahu. Di ateh lah, salah awak, salah di ateh lu. Lama tu Amin. Semangat liau, caliak urang rami kan. Bagoro, takziah. Namo Sungai Pak Wali. Halo, bro. Oke, kawan-kawan, inilah ustadz kita besok di hari minggu pertama, Ustadz Endri Ilham dari Padang. Nah, bawa sebagian lah. Habis. Bawa makan, bawa. Kau habis kau. Ah, indak, bungkuih se bawa ka ateh. Ah, jo lah se makan baduo. Jo cucu makan. Udah, kami dulu se dah. Ah, iyo. Caliak lah. Ah, cubo caliak sia nan paliang gadang suoknyo, ko masuak YouTube nah. Hah? Sia paliang gadang suoknyo. Kalau sia, kalau sia paliang gadang suok beko dibawo ka masajik, apo, Al Hakim. Hah? Hah? Ka Taplau. Kalau ketek suok ndak dibawo doh. Ka Nurul Yakin se suruah mambarasiahan WC. Ya. Ya, bisuak Pak Ika pai mambarasiahan WC liak. Proyek patang lah salasai lai doh. Kalau barasiah dek Bayu dah. Bayu mang salut dah. Bayu lah ado pacar. Hah? Alun lai. Alah. Alah. Alun je Bayu. Badoa-doa se sambia mambarasiahan WC tu. Hah? Tadi. Lah. Taruih, taruih. Makan yang banyak, kalau kurang, beko awak tambah. Eh, nak makan lo. Wah, caro ko. Tek. Siap, Tek. Makasih ya, Tek, ya. Ya, makasih, Tek. Bu. Bu. Sanak. Dah. Yo. Bang, situ ya, sanak. Jiwa sosial. Awak nak tahu naik ka ateh ko, habis naik ka ateh ko. Honda mu di ma buah tahu. Lah hilang. Oh, siapa yang mungkin buat olah, kira olah dari waki tadi, kita tahu kata. Sisi untuk olah tu. Abang kan itu olah, saya tu lagi. Ketua ndak tahu apa dah, Bang. Ndak ingek, Bang. Tu apa gitu.